Ia nikenggipan Dalu rama ong·achim. Ripengrang, Bewanichi, Bepakanichi ramako block ong·aha. Na·simang nikenga. JCB tariengachim indiba. Mel·im area-ni manderangchi dal·ako bate baenga. Na·simang nikenga video. Ia maibo. Chi dake dal·aha ramarangko rikprimna. Ai, gari salbakba ga·sujok, gakjokode de. Oe. Badisik? Da·si apa sikomamung? Oe. Ia da·si chingni batbatba. Bajar ba da·ode dal·batjok, nokking nokkingkon nikaijok, ia nibo. Ian Mel·im area-ni Ajongpara bajar ong·achim. Ianichi dal·pretimna bajar gimikkon chi ripaha. Na·simang video nikenga. Ia maibo. Rama gimikkon chi ripaha. Rama kundika dakako iba. Ian chingni rama. Bajar cha·anin dongjojok. Ian Kujikora dolong ong·achim. Ripengrang, Bewanichi chi dal·pretbae dolongko pe·baaniko na·simang nikenga. Ia maibo. Anong ko mo ba? Angjok, eo, dakpleha. Ian Bolsem bajaro dokan dakgiparangni dokan nok ong·achim, chi gaha dokan gimikkon. Niangaibo na·simang nikenga. Ses, ayo. Dokanan niangjok. Ayo. Maimain petrolba loss ong·jok. Niangjok. Dongjajok.